E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka sikavav tumenge disave but šuže interesna proroštvija bašo Isus, so šaj te čitina taro Purano Zavet. Neli, akala proroštvija tane pišime negde 600, 700, čak 1000 berš angleder te bijangivol o Isus, taro o prorokija so sine ko Purano Zavet. E akana naj te sikavav tumenge sa o proroštvija, isi but, epten but isi, ama ka sikavav tumenge o disave najvažna, najinteresna, hem but jasna proroštvija. Čak ko but interesna detalja vakirge angleder. Te počmina, phralalen, phenjalen. Ka kera len ko trin delja. Prvo, isi disave proroštvija baši i tema koj tano o Isus, znači koj ka ovol akava Mesija. Hem dujto, proroštvija baši leskoro životo, hem trito, proroštvija baši leskoro meribe. Ajde te počmina, koj tano o Isus, so vakirela ko Purano Zavet. Vakirela deka ov ka ovol baro caro, hem deka ka ovol potomok taro David, znači o David tano leskoro pradad. Dikhaja akava ko but thana, te čitina akana taro Eremija 23-to glava, 5-to hem 6-to stiho. Ko Eremija, agjaar vakirela: Еве доаѓаат денови, зборува Господ, ќе му подигнам на Давида праведен подник. Тој ќе владее како цар и ќе биде мудар, и ќе прави суд и правда во земјата. Во неговите денови Јудеја ќе биде спасена, и Израел ќе живее спокојно. И еве го името со кое ќе го наречуваат: Господ, наша правда. Znači, vakirela baši akava caro, baro caro so ka avel taro David, deka ka ovol mudro, ka sudinel, ka kerel pravda ki phuv, deka preku leste o Izrael, Judeja ka oven spasime, ka živinen ko mir. Hem najinteresno, ko krajo, dikh so pišinela, ka den le o anav Господ, наша правда. Znači, Gospodari, Devel, faktički, amari pravda. Znači, akate isi amen hari znako deka akava Mesija so ka avel nane obično manuš, nane obično proroko. E akana ko Nevo Zavet, baši akaja tema, so isi. Ko Luka, 1-va glava, 31 dži ko 33, ko romano prevod ka čitina. Hem eke, ka čhove kamni, znači, o angeli vakirela akala lafija e Marijake. Hem eke, ka čhove kamni, hem ka bijane čhavo, hem ka de le o anav Isus. Ov ka ovol baro, hem ka vakirel pe čhavo e Najbareskoro. Hem o Gospodari o Devel ka del le o prestol oleskere dadeskoro, e Davideskoro. Hem ka carinel upro e Jakoveskoro kher dovek. Hem oleskoro carstvo nae te ovel le krajo. But bukja isi akate, but jasno deka ov ka vakirel pe čhavo e Najbareskoro, znači e Devleskoro, leskoro anav ka ovol Isus, so značinela o Gospodari spasinela. Hem baši akaja tema so keraja lafi akana, deka ka ovol baro caro, so ka vladinel dovek, hem ka avel taro David. E akana panda so isi, baši koj tano o Isus. Ov ka ovol proroko sar o Mojsej. Znači, na samo caro, nego hem proroko ka ovol. Ko Vtorozakonie, ili 5-to Mojseeva, 18-to glava, 15-to stiho, vakirela agjaar. O Mojsej vakirgja akala lafija preku Duh Sveti. Господ, твојот Бог, ќе ти издигне од твојата средина, од твоите браќа, пророк, каков што сум јас. Слушајте го него. Znači, vakerela e Izraelconge akate baši jekh baro proroko so ka ovel ki idnina, deka ov ka ovel sar o Mojsej sine, neli, ka arakhel e narodo, ka vodinel e narodo, pogotovo o Izraelcija, ka ovel lenge vodači. E akana, akava ispolningja pe, dikhaja ko Nevo zavet, ko Dela apostolski 3-to glava, 20-to hem 22-to stiho. Akate o Petar propovedinela sine, hem vakergja e narodonge agjaar: Да го испрати предскажаниот за вас Исуса Христа. Зашто Мојсеј рекол: Господ Бог ќе ви издигне од вашите браќа пророк, како мене, слушајте го него во сè што ќе ви рече. Znači, dikhaja deka akava proroko tano o Isus, nane javer. E akana akava i važno, hem interesno, soske o muslimanja vakerena ponekogaš, baši akava stiho taro Vtorozakonie, deka predskažinela bašo Muhamed, deka ka avel. Ama adava našti te ovel, soske but jednostavno, soske o Mojsej vakergja akala lafija e Izraelconge, hem vakerela: ќе ти издигне од твојата средина, од твоите браќа, znači од Јудејците. Znači, mora akava prorok te ovel Judejco. Hem o Isus stvarno sine Judejco, taro David, dodeka o Muhamed na sine, ov sine Arapi, neli? E akana panda so isi bašo Isus, koj tano? Ko Purano zavet vakerela but jasno glasno deka ov ka ovel korkori Devel. Ko Isaija 9-to glava 6-to stiho, but šužo proroštvo akate, o Isaija preku Duh Sveti vakerela agjaar: Зашто ни се роди дете, син ни се даде. Власта му е на рамото. Името ќе му биде Чудесен советник, Силен Бог, Вечен Татко, Кнез на мирот. Lele, koj tano akava dete so ka ovel? Dikh so vakerela baši leske. Името ќе му биде Чудесен советник. Okej, isi le mudrost. Ama posle, Силен Бог. Znači, nane obično manuš, ov i Силен Бог. Pa posle Вечен Татко. Вечен Татко, znači ov i večno, nane manuš. E akana Tatko vakerela, na deka o čhavo, o Devel o čhavo tano o Devel o dat. Neli, ola tane ko jekh način, nane ista, neli? Ama mangela te vakerel deka o Isus ka ovel amenge sar tatko, ka arakhel amen, ka grižinel pe baši amenge, ka mangel amen, sar jekh but šukar dat, sar Devel, deka Večen Tatko ka ovel. Hem ko krajo Knez na mirot. Znači, ov ka ovel vladeteli, ka anel amenge mir. So pišinela ko Nevo zavet baši akala bukja? Ko Jovan 1:1, but šukar džanaja, pišinela agjaar bašo Isus: Во почеток беше Словото, и Словото беше во Бога, и Словото беше Бог. Akava lafi Slovo kerela pe lafi bašo Isus, ov i tano e Devleskoro Slovo, o dživdo Slovo, o dživdo lafi. Hem ko krajo vakerela deka ov postojnela angleder te počminel o sveto, ko početok. Hem ov sine e Devleja zaedno, ama na samo odova, dikh so vakerela ko krajo: И Словото беше Бог. Isi amen javer video baši o trojstvo, ako mangena te dikhen, ako nae tumenge jasno baši akala bukja, sar šaj te ovel asavke bukja, ama but jasno glasno vakerela deka o Isus tano Devel. Isto agjaar, ko Kolosjanja 2-to glava 9-to stiho. Soske ki leste, znači ko Isus, živinela ko telo celosno e Devleskiri priroda. Dobro. Te dža angle hari. Akana proroštvija baši leskoro životo. O prvo, Akava kerel pe lafi baši o vreme koga ka avel akava Mesija. Ko lil Daniel, ko proroko Daniel, 9-to glava, 25-to stiho, isi jekh but interesno stiho so faktički vakerela but detalno, točno koga šaj te očekujnen o Mesija te avel. E akana hari komplicirimo, mora hari matematika te kera. Ajde te čitina o stiho. Знај и разбери, од мигот кога ќе излезе словото, нека се вратат и нека го изградат пак Ерусалим. Па до кнезот помазаник ќе бидат седум седмици, и тогаш 62 седмици, и пак ќе бидат изградени улиците и окопот, и тоа во тешки времиња. Dobro. Znači, isi jekh periodi akate so spomninela. Akava periodi počminela ko migo, во мигот кога ќе излезе словото, нека се вратат и нека го изградат пак Ерусалим. Znači, nekoj caro, disavo caro ka vakerel akala lafija. Soske akala lafija te vakerel? Ko akava vreme, ko Daniel, ko adava vreme, koga prorokujnela ine o Daniel, o Izraelcija, o Evreja, poviše sine ko stranstvo. Neli, ola poangle kerena ine but idolopoklonstvo, prastana ine palo javera develja, hem sar kazna o Devel mukhlja o Vaviloncija te aven, te khuven ko Izrael, hem te pobedinen, hem mudarge but džene, bute dženen mudarge, hem bute dženen lele akala Vaviloncija, hem ingarge len ko Vavilon. E akana but Evreja živinena ko Vavilon, ko akava vreme, ko Daniel. Ama o Devel ko but thana ki Biblija obećingja deka akala Evreja ka iranen pe ko Izrael, hem ka prodolžinen te živinen ko Izrael. E akana adaleske vakerela deka ka avel o vreme koga jekh caro ka vakerel: Нека се вратат и нека го изградат пак Ерусалим. Znači, koga adava ka ovel, adava, togaš počminela akava periodi. Posle, па до кнезот помазаник. Koj akava knezot pomazanik? Knez, džanaja deka adava značinela jekh vodači, baro vodači, pomazanik, adava i o Mesija, o lafi Mesija značinela pomazanik. Znači, bičhavdoj taro Devel posebno baši jekh posebno nešto te kerel, jekh buti te kerel. Adava i pomazanik. Znači, akava i o Isus, o Mesija. Znači, džanaja kozom vreme, akate vakerela amenge, koga dikhena deka o caro vakerela akala lafija, pa do Isus, do pomazanik, do Mesija, ќе бидат седум седмици, и тогаш 62 седмици. Dobro, so značinela sedmica? Adava značinela 7 godini, 7 berš. Adava i jekh posebno način agjaar te vakeren, 7 berš značinela. Dobro, ajde, hari matematika te kera. Znači, akate počminela. Koga nekoj ka vakerel, нека се вратат, нека го изградат пак Ерусалим. Koj vakergja adava? Džanaja tari istorija, deka ko vreme e Nehemijaske, ko vreme e Nehemijaske, o caro tari Persija vakergja akala lafija. Znači, o Izraelcija sine ko Vavilon, ama i Persija osvojingja adaja phuv, hem akana carujnela i o persijsko caro. Znači, akava caro tari Persija, ko berš 444 pred naša era, znači, ko vreme e Nehemijaske, Agjaar proglasingja deka o Evreja akana šaj te iranen pe, hem čak deka ov korkori ka pomožinel o Jerusalim palem te ovel izgradimo. Znači, but i jasno koga počmingja ko akava berš. Akana, sar so vakergjum, sedmica značinela efta berš. Kozom sedmica isi amen? Efta sedmice, znači, 49 berš, pa isto agjaar spomningja panda 62 sedmice. Adava značinela 434 berš. Dobro. Ako keraja 49 plus 434 berš, isi tut 483 berš. E akana mora hari te tumačina. Akala berša nane sar amare berša avdive, nego sprema o judejsko kalendari so sine ko adava vreme, o berša sine hari pokratka, potikne. Akana ako upotrebinaja lengoro sistemi, lengoro kalendari, počminaja ko 444 godina pred naša era, plus akala 483 berš sprema o judejsko kalendari, kote siem, resaja ko 33. godina naša era. Džanena li so ulo 33. godina naša era, otprilika? O Isus sine dživdo ko adava vreme, ov khuvgja ko Jerusalim, o narodo proslavingje le, Hosana, Hosana, haleluja, vakergje, ama odma palo adava, ov gelo ko krsto, mudargje le, pa voskresningja pe. Znači, but i značajno akava berš. Hem, znači, te šaj ine te svatinen akava stiho, ka džanena ine točno, ne, otprilika, but paše, koga ka avel, koga bi trebela te avel o Mesija. Hem, ako čitine dalje ko Daniel, čak vakerela nešto so but jasno sikavela deka ov ka merel. Znači, but jasno predskažingja bašo vreme, bašo Mesija, koga ka avel. Ama za žal o Judejcija ko vreme Isuseske na priznajngje adava, na sine svesna baši akala bukja hem na mislingje, poviše na verujngje ko Isus sar Mesija. Dobro, me mislinava deka akava i but čudesno. So vakergje but detalno koga ka avel. Panda, isi panda but javera bukja baši Isuseskoro životo. Primer, o Jovan Krstitel, o Ilija, deka ov ka spreminel o drumo baši o Mesija, baši o Isus. Ko proroko Malahija, 4. glava, 5. hem 6. stiho, pišinela agjaar: Еве ќе ви го испратам пророкот Илија, пред да дојде Господовиот ден, ден голем и страшен. Тој ќе ги обрне срцата на татковците кон синовите, а срцата на синовите кон татковците, за да не дојдам и да не ја удрам земјата со проклетство. Znači, o Devel vakerela akala lafija, ko Malahija, deka ka avel jekh proroko Ilija. E akana o proroko Ilija, ko akava vreme već, na džanava kozom vreme već mulo, but, but, but vreme već mulo. Znači, nane akava bukvalno Ilija, o prvo Ilija, nego sar dujto Ilija, panda jekh proroko so ka avel. Pred te ovel e Devleskoro, e Gospodareskoro dive, znači o sudno dive, ka kerel buti za da te spreminel o drumo. Znači, šaj akava, samo akava, ako čitine hari pharoj te svatine, ama dikh so vakerela ko Nevo Zavet, ko Matej 11, 13. hem 14. stiho. O Isus vakergja agjaar: Soske sa o prorokija hem o zakoni prorokujnena dži ko Jovan. Hem ako mangena te priminen, ov i tano o Ilija, koj trebela te avel. Znači, citirinela taro Malahija, neli, ola sarine džanena ine akala proroštvija, deka trebela te avel jekh proroko sar o Ilija, hem adaleske ov agjaar vakergja, ov phengja deka o Jovan Krstitel, ov sine adava Ilija so trebela ine te avel. Panda jekh interesno nešto, predskažinela deka o Isus ka bijangivol ko Vitleem, ki dis Vitleem, ko proroko Mihej, 5-to glava, 2-to stiho. O Devel vakerela agjaar: A ти, Витлеему Ефрато, најмалиот меѓу јудините кнезови, од тебе ќе ми излезе оној кој ќе владее со Израел. Неговото потекло е од давнини, од вечните времиња. Vakerela akala lafija direktno ko Vitleem, ki dis Vitleem. Efrato, adava značinela samo o regioni, ote i okolina kaj so arakhela pe i dis Vitleem. Spomninela deka adava i jekh but tikni dis, nane but važno, ama odotar ka iklol o vladeteli, koj nane obično vladeteli, nego od večните времиња, znači, ov i večno, nane manuš akava. Hem dikhaja ko Luka, 2-to glava, taro 4-to dži ko 7-to stiho, ko romano prevod. So ulo. Agjaar hem o Josif, znači Isuseskoro manušikano dat. O Josif gelo tari Galileja, tari dis Nazaret, upre ki Judeja, e Davideske ki dis, koj tano vakerdo Vitleem. Soske sine taro Davideskoro kher hem familija. Te pišinel pe e Marijaja, i verimi romni oleja, koja sine kamni. A koga sine odori, alo vreme lake te bijanel, hem bijangja pe prvo bijande čhave, pa pakjargja le hem čhigja le ki jekh korpa baši hajbaske put so čhivela pe, soske bašo lende na ine than ki gostilnica. Najvažno akate dikhaja deka stvarno o Isus bijasalilo ko Vitleem. So vakerela pe akate e Davideske ki dis. Javer so isi, deka o Isus ka bijangivol tari čhaj. Akava i baro čudo so ka ovel. Ko proroko Isaija, 7-to glava, 14-to stiho, pišinela agjaar: Затоа Господ сам ќе ви даде знак. Еве, девица ќе зачне и ќе роди син, и ќе му даде име Емануел. Dobro, akava i baro čudo, neli? Deka devica, čhaj, ka ačhol kamni. Hem mislinava sarine džanaja koj tano akava Emanuel. Čak ko Isaija, 6 ili 700 berš angleder, predskažinela Isuseskoro, jekh taro Isuseskere anava Emanuel, so značinela o Devel amensar. Znači, agjaar prorok predskažingja, dikhaja ko Luka, 1-va glava, 34, 35, akate o angeli kerela lafi e Marijaja. A e Marija vakergja leske, e angeleske: Sar ka ovel odova, koga na džanava muršeske? Neli, samo so vakergja lake baši Isuseskoro bijanibe. O angeli odgovoringja lake, hem vakergja: O Sveti Duh ka avel ki tute, hem i sila e Najbareskiri ka mukel pe upri tute. Odoleske o sveto čhavo, kova ka ovel bijando tutar, ka vakerel pe Devleskoro čhavo. Znači, dikhaja but jasno deka stvarno i Marija sine čhaj, hem objasninela adaleske ka vakerel pe Devleskoro čhavo, soske akava ka ovel sa preku e Devleskoro Duho, na preku jekh rom ili jekh murš, neli? E akana panda so isi, deka o Isus ka saskirel bute dženen. Ko Isaija 35, 5 hem 6-to stiho: Очите на слепците ќе прогледаат, ушите на глувите ќе се отворат. Тогаш хромиот ќе скока како елен, јазикот на немиот ќе воскликнува. Зашто во пустината ќе бликнат води, а во степата потоци. Znači, predskažinela baši sa akala čudesna bukja so ka dikhen o narodo. Dikhaja ko Matej 11, taro 2-to dži ko 5-to stiho. Кога о Јован шунгја таро пханлипа башо дејла е Христоскири, нели, пханле е Јоване, hem šunela so kerela o Hristos. Ov bičhagja duje dženen taro ple učenikja, hem vakergja leske: Tu li sian odova koj trebela te avel, ili te udžara javere? Neli, agjaar vakergje e Isuseske. A o Isus vakergja lenge: Džan hem javinen e Jovaneske so šunena hem so dikhena. O korole dikhena, hem o sakatija phirena, o leprozna očistinena pes, hem o kašuke šunena, o mule voskresninena, hem o čorole priminena o evangelie. Znači, o Isus phenela leske: Dikh sa akala dokazija so isi, deka me sium adava so predskažingja o proroko Isaija. Posle so isi. Predskažinela deka o Isus sar ka khuvel ko Jerusalim, hem o narodo, neli, ka slavinen le. Zaharija 9-to glava, 9-to stiho. Ликувај од радост, сионска ќерко. Sionska kerko, adava značinela o Judejcija. Znači, Sion, adava jekh planina ote ko Izrael. Sionska kerko značinela o Izraelcija. Воскликнувај, Ерусалимска ќерко, еве, твојот цар иде при тебе, справедлив е и спасува, кроток и седнал на осле, на ослица, младенче на ослицата. Adava detali so dela ko krajo akate, baši, neli, sednal na osle. Ajde te dikha so isi ko Nevo Zavet baši adava. Akate ko Marko 11-to glava, taro 7-to dži ko 10-to stiho objasninela sar khuvgja o Isus ko Jerusalim. Hem angele ko Isus e tikne here, hem čhige pumare šeja upro leste, hem bešla ki leste. Hem but džene buljarge ple šeja ko drumo, a javera granke, so čhinge len ko nive. A odola koj džana angli leste, hem pali leste vikinena ine: Osana, blagoslovimo koj avela e Gospodareske ko anav. Blagoslovimo o carstvo amare dadeskoro, o David, so avela ko anav e Gospodareskoro. Osana ko učipa. Znači, slavinena le, but radosna tane. Dobro, phralalen, phenjalen, akate završinaja baši leskoro životo, proroštvo baši leskoro životo. Akana ka dža ko proroštvo baši leskoro meribe. Hem sa akala proroštva so ka sikavav tumenge, avena taro duj glave ko Purano Zavet. I prvo glava tani Isaija 53-to glava. 53, Isaija 53, hem ka sikavav tumenge na sa, nego disave stihija taro Isaija 53. Ama nane lošno palo akava video te čitinen celo glava, soske but interesno, but i šužo, but i jasno. Dela but jasna detalja bašo Isus, baši leskoro meribe ko krsto, baši adava so kergja amenge preku leskoro meribe. Sa negde 600, 700 berš angleder te bijangivol o Isus. Akava i o prvo stiho so mangava te sikavav tumenge. Ka čitinav. 3-to stiho. Беше презрен, znači akava poslanik taro Devel, baši leske, baši o Mesija vakerela. Беше презрен, отфрлен од луѓето, човек на болката, свикнат на страдањата, од кого секој го отстранува лицето. Беше презрен и за ништо го сметавме. Znači, vakerela deka o Isus ka ovel ko jekh način otfrlimo taro manuša, nae te prifatinen le poviše sar taro Devel nešto, nego deka ov ka nakhel preku but dukha, but problemija ko životo, ka ovel leske but pharo, hem deka poviše manuša nae te smetinen deka ov i taro Devel, nego deka nane ništo, samo obično manuš, agjaar ka dikhen le poviše manuša. Akana štarto stiho. A тој ги понесе нашите болести, ги зеде врз себе нашите болки, додека ние сметавме дека Бог го бие и го понижува. Znači, poviše manuša so dikhle le ko krsto pogotovo, koga merela sine, mislinge najverojatno deka o Devel kazninela le, deka akava manuš vakergja pogrešna bukja bašo Devel, vakergja deka ov i Devel, asavke bukja, deka o Devel kazninela le. Ama faktički ov so kergja ko krsto? Ги понесе нашите болести. Znači, lela upri peste sa amare nasvalipa, hem fizički, hem duhovno. Znači, sa, hem phravgja o drumo amen te ova iscelime duhovno, te ova zaedno e Devlea. E akana, izvini, pandžto stiho. За нашите престапи беше прободен, сотрен, за нашите беззаконија. Казната за нашиот мир падна врз него, преку неговите рани ние се исцеливме. Znači, vakerela podetalno so ka ovel leske ko krsto, em deka sa vakerela baši amare bezakonija, amare grevija. Em kaznata za našiot mir padna vrz nego. Znači, upri leste, upri peste ov lela i kazna taro Devel faktički, za da amen te ovel amen mir e Devlea, soske oddelime siem sine taro Devel poradi amaro grevo, neli? Ama o Isus preku leskoro meribe phravgja o drumo, amen te ovel amen mir e Devlea. Samo ako prifatinaja le sar amaro Spasiteli, ako prifatinaja akava poklon so kerela amenge, so mangela te del amenge. E akate pišinela deka preku leskere rane amen iscelingjem amen. E akana eftato stiho. Го измачуваа, а тој оставаше и не ја отвори својата уста. Го одведоа како јагне на коленје, како овца нема пред оние што ја стрижат. Не ја отвори својата уста. Znači, o Isus nakhla sa akala bukja bez te žalinel pe, bez te phravel po muj, na vakergja ništo sar napad nikaske, na zakanengja pe nikaske, na phravgja po muj te vakerel bilačhe lafija protiv nekaske, nego sar bakro, sar jagne, akate pišinela, koj ka ovel čindo, ov na phravgja po muj. E akana enjato stiho. Му го одредија погребението меѓу злочинците, а неговиот гроб беше при богатите, иако не направи неправда, ниту пак устата му изусти лага. Akate vakerela deka ov ka ovel parujmo ili ka merel maškar okola koj kergja bilačhipe, neli, hem dikhaja adava ko krsto, ov sine maškar o duj čora, neli, maškar duj manuša koj stvarno kergja bilačhipe, džanaja deka jekh pokajngja pe ko momenti, hem o Devel prifatingja le. Isto agjaar akate vakerela deka leskoro grobo ka ovel ko barvale, ko jekh način, deka ka ovel parujmo maškar o barvale ili taro jekh barvalo manuš, hem stvarno dikhaja adava. O jekh manuš ko anav Josif, neli, na sine leskoro dad, nego javer Josif, but barvalo manuš, ov dengja o grobo, kaj so čhivge Isuseskoro telo. Ov sine but barvalo manuš, sine but šužo grobo. Znači, adava isi, phralalen, phenjalen. Isto agjaar, 11-to stiho. Заради страдањата на својата душа ќе види светлина и ќе се насити со нејзиното сознавање. Мојот праведен слуга ќе оправда мнозина и нивната вина ќе ја земе на себе. Znači, akate palem o Devel vakerela le sluga, mo sluga, ama interesno, vakerela deka palo o baro cidiba so ka nakhel, leskiri duša ka dikhel svetlina, hem ka ovel zadovolimo ko jekh način, baši leskoro svakjanje, leskoro mudrost so isi le. Akava predskažinela, phralalen, phenjalen, baši o Isus so ka vazdel pe, so ka voskresninel pe. Znači, nae te ačhol ko grobo. Isto agjaar vakerela deka ov ka opravdinel bute dženen, hem deka lengere vine, adava so kerge pogrešno, ov ka lel upri peste. Hem stvarno, dikhaja ko Nevo zavet, o Isus kergja točno adava. E akana, phralalen, phenjalen, i dujto glava, kaj so but čitinaja detalno baši Isuseskoro meribe. Psalm 22. Psalm 22. Palem ka vakerav, nae lošno palo akava video te čitinen akaja da glava, Psalm 22, celo. Ka sikavav tumenge samo disave stihija. Prvo stiho. O David pišingja akava, o David vakerela: Боже мој, Боже мој, зошто ме остави? Далеку си од моето спасение, од зборовите на моето овкање. Na džanava dali džanena, dali šaj te setinen tumen, kotar šungen akala lafija. Mo Devel, mo Devel, soske mukljan ma? Kotar šungjem akala lafija? Taro Isuseskoro muj, neli, koga sine ko krsto, ov citiringja točno taro akava stiho. Znači, nane baš proroštvo, nego o Isus koristingja akala lafija ko krsto, hem sikagja preku adava deka celo akava psalmi faktički kerela pe lafi na samo baši o David, hem leskoro cidiba, nego hem baši podetalno baši o Isus. Ka dikha interesna bukja akate. Akate, 25-to stiho. Мојата сила се исуши како црепна, и мојот јазик се залепи до непцето. Ти ме фрли во смртниот прав. Znači, vakerela kozom pharo sine leske ko krsto, na sine le ništo te pijel, neli? Pharo sine leske, leskiri čhib zalepingja pe ko muj, soske na sine le ništo te pijel, mangla te pijel. E akana 16. Кучињата ме опколија, лукав народ ме опкружи. Ги прободија моите раце и моите нозе. Znači, kučinjata me opkolija. Na bukvalno džukela, nego baši manuša vakerela, baši bilačhe manuša so samo mangena te napadinen, te mudaren. Agjaar sine stvarno ko krsto. Hem, akava i but interesno, ги прободија моите раце и моите нозе. Znači, opišinela so ulo leske ko krsto. Hem so kerge leske. Znači, e Davideske asavko nešto nikogaš na ulo, nego akate opišinela so ulo Isuseske. E akana 18. Ги поделија моите облеки меѓу себе и жребка фрла за мојата облека. Džanaja deka točno agjaar ulo. Neli, o rimska vojnikja na mangle te keren šteta baši Isuseskere šeja, soske, mislinava, vredna sine, hem adaleske frdinge žrebka, te dikhen koj ka lel, koj maškar lende ka lel akava. Hem čak ko akava detali, o David preku o Duh Sveti but, but berš, šaj 1000 berš, na džanava točno, angleder vakergja so ka ovel. Znači, adava i akanaske, phralalen, phenjalen, mangava te vakerav preku akala stihija so sikagjum tumenge, deka amen šaj te ova but sigurna deka e Devleskoro lafi tano verodostojno, nane ništo dodajmo, čhivdo, ništo ikavdo, nego sa isi točno ko than, sa i akuratno, sa i verodostojno. Hem džanaja deka ništo nane menimo, phralalen, phenjalen, šaj te čitina online ili čak te dža ko muzeja, te čitina o but purane rakopisija, šaj te čitina ko internet, ko originalna čhibja, grčko, evrejsko, hem džanaja deka e Devleskoro lafi but i verodostojno. Hem isto agjaar šaj te džana, te ova sigurno deka adava so vakerela baši i idnina, so panda na olo, adava da ka ovel sigurno. Šaj te ova sigurno ko sa so obećinela amenge, hem so predskažinela ki Biblija. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.